Ламаз оьшучу заманчохь ашхӀаду доьшуш хилла боху. Ӏеламнаха шаьш цара доьшуш, ца доьшуш ца хаьа суна, но нахе ашхӀаду деша олуш хилла цара. АшхӀаду деша, ашхӀаду деша олуш хилла. ТӀаккха цхьаволчо олу, оцунна бух бац олу. Пайхамаран суннатехь сецна дац и ашхӀаду дешар. Къеггина сецна дац и. Достоверно сецна дац и. ЛадогӀалахь. Но цара динарг хӀун ду? Кхета веза. Ӏовдал ма ца хилий уьш? Цара хӀун дина хаьий? И хӀун зама ю? Цара ашхӀаду деша бохуш зама хӀун зама ю? Коммунистический зама яра? Юй? Цара хӀун боху, Дела вац боху? Оцу нахана Дела вац бохуш долу къамелаш дуй, церан дегнаш дуй, оцунна мекха ца тохийта. АшхӀаду дешалаш, ламаз оьшучу хенахь дешалаш, дӀадоьлхуш дешалаш, схьадоьлхуш дешалаш, ашхӀаду деша, ашхӀаду бохург ду, ас тоьшалла ма до, Дела ца хиларца АллахӀ воцург бохуш, ас тоьшалла ма до, Мухьаммад цуьнан элча ву бохуш. Дукха. Оцо хӀун до хьуна? Хьоьга ас коммунисташа юьйцучу дуьйцуш долу хӀума дуй, оцунна дуьхьал йо хьуна цо. Кхетий хьо? Цунах олу фикъхул вакъиӀ олу цунах. Цундела кхета деза вай, сихдала мегар дац вай. И вай Ӏеламнаха дӀабахана болу, суна, хьуна хьекъал лур долуш, Ӏилма а лур долуш нах хилла. Кхетий хьо?